Ithum Tangkhulnao apam akha akhali vālala, Varivarana lumashan leishimida, hithāda khorumkhavai shim leisāda, iramnaowui mayangwui ngalei hili, hithāda Tangkhul laa sālaga khokharum atam samphangngasakda khalei hi sokhami kahakna. Aja zimiksho hi church wui ningkashi khami zimikshona. Thuikahai atamli 2025 samkaphang atam tharan, ithum zingkum hili khi rāra khi shokra matheimana, kha ithum Varivarali seihā sāsa. Ithumli, ot kasāli, katam kashuli, kala ithumwui mirin shirinmida, kaite kapai, shimān kapai katongana Varivarana makarmikhavai ithum seihā sāsa da, kumhao fasting da, ithum Varivarawui sokhami pota ithum seihā sāsanga. Varivarawui lumashan leishimi manga eina, church wui khangazan khavāt makakashung kayākha leisālala, Varivarana church li shirinmida, aja kathi kasāla zingkum hili masamphangngasakmana. Ishiwui member ajakum hi kalāshat masamphangngasakmana, chiwuivang Vareli ningshi matailāka. Ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, kala katam kashuli, ot kasāli, Varivarana lumashanmida, aja rāshungda ithumli thāda shirin rāmida khaleiwui vang, ithum Varivarali ningkashi misa da, langzingkahaili rāzangmida khalei katongali, yaokhameiwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Fasting sāra chieina kaikha ngachee kahaila thālei. Ishi choir la aja va kali vāsā haikhala, expect masālākla, aja va kali yamsā haikhala matheithura. Anyway, ringphāya, ningshiya, Varivarawui sokhami shākhui theilāk eina, hithāda zingkum kupkasang atam hili Varivarali ningkashi miphalungra da, Varivarana sāmi vāmi kahai katonga shānkhuilaga, hithāda rāzangmida khalei katonga hi Varivarawui ningyāng khaung ngasāranu. Aja zimiksho hi ithumwui fasting program hi kuphailaga, Bangalore hili pamda khaleiya Naganaobingwui, ithum churches kala fellowship bingwui Advent, third Advent celebration la leida lei. Ishi church na Crystal Jubilee khamayon apam Baldwin Auditorium chili singkare. Chieina pung 2li singkare, kharelila chishat mihaire, program la yaomihaire, kachikathāna miss out sākahai leiakha aram makashoklila program khuimipaire, ishi Christmas wui program la haida lei, chila khuimipaire. Kala ithum Tangkhulnaona khamataiya community akha sāda hili pamda khaleina. Chieina kashap eina tangda ithum katonga vālaga meeting chila ringphālāk eina ithum singkakhavai sāsa. Baptist Hospital wui CEO na Varivarawui paokaphā chi share sāmira, tribe kachungkhawui eina Varivarawui paokaphā chi masotlāk eina khuirāmira. Ishi church member Miss Mayopi Angangna host sālaga ithum program hi singkakida khaleina. Chieina ithum katonga vālaga vākatom misersa, kala ithumwui celebration na, chieina katonga ithum vāzangsa kaji hila meikapta chila nathumli phaningung ngasakngai. Varivarana lumashan leishimi kahai shānkakhui hi Varivarawui ningyāng khaungna. Chieina aja zimiksho ithum ningkashi khamiya zimiksho atam tharan, ithum Varivarali kashuka mai ngareivākhavai sāsa. Great is thy faithfulness. Varivarawui ningkatong hakmahālāka kaji pongli teomeikha ina share sāngai. Mi akhana, Varivarali katheiya, Varivarali kazanga mi akhana thangngayā seihā sālaga ngasāmei. Khangasām atam tharan awui mangshongli mang akha rāchithei. Chi khi mangla jiakha, Proho Varivarali ngasolaga, tangmangting kahaiya, changrahor mathālāk eina kapmida, zatdakhalei sea beach akhali Varivarāli kazat chi rāchithei. Kazingramli yangkakā atam tharan projector kap thāda ani pāngsinlaga kazat chi theingasaka. Kala chili yangkakā atam tharan pheichon khani thei. Pheichon akhana awui pheichonna, mipā chi pheichonna, pheichon akha china Varewui pheichonna. Chieina shongza chi khuimānlaga kupsang, aniwui shongza chi kupsangki kaji atam tharan, ana ngareiungda sea beach chili, sea tui chili aniwui zatrākahaiya footprints chi, ana mai ngareiungda ngashāng khayang atam tharan, awui chotlāk kahai atamli, awui ringshilāk kahai atamli, Proho Varivarāli darkar sālāk kahai atamli, ngareikhaung atam tharan pheichon chi akhamang thei, pheichon khani matheimana. Jishuwui pheichon chi matheithuwa. Ana awui ningphaningli. Chieina ana Proho Varivarāli hānga, Avā, na ili ngasomira kaji maningmala? Iwui kasak atamli ina nali mahorhaimara. Iva promise keeper na. Chieina ina ngashitsang athishurda, "I will never leave you nor forsake you," da hāngkahai chi. Kathāda iwui darkar sāmeikap kaji atamli, iwui pheichon mang theihaokhala, nawui na kali vāhaokhala da kahāng atam tharan, Varivarāna ali khanāli whisper sāi. Iwui leikashi, iwui khalum, iwui naomayara. Ina nali leishilāka, ina nali mahorhailākmara. Chiwui vang eina, nawui kasak atamli, nawui kachot atamli, nali ina iwui yartuili khāngkailaga ina phungkazatna. Chiwui vang eina pheichon theidakhalei chi, nawui pheichon maningmana, iwui pheichonna. Naliva ina hili phungzatdakhaleina, ina nali mahorhaimara da nao chili chithāda phaptāngasaka. Aja ithumna theme sādakhalei, "Great is thy faithfulness." Varivarāwui ningkatong, faithfulness chi Tangkhul tui eina ningkatong da shichindalei. Nawui ningkatong hi hakmahānaya da ithumna theme sādakhalei hi pākhayang atam tharan, ringphālāk kahaiya mi akhana Varivarāwui sokhami shānkhuilaga, awui mirinli problems makhalei mi akhana, ya, Varivarā ringphānaya da kahāng tui maraolāka. Kha tui hi ithumna background hi munmeida phaptākhavai trace sākhayang atam tharan chi maningmana. "Great is thy faithfulness" da hāngdakhalei mipā hiwui mirin hi ithumna hi khayang atam tharan, awui mirin hi chotlāk eina, ringshilāk eina, ningaimālāk eina, chārawui mirinli khavaknao sālaga okthuidakhaleiya mi akhana vaokashoka tui ngasāsai. Chieina ana kakapiya lairik chili Lamentation, chapchat laa da hoi. Ringphālāk kahai atamli kakapi tui maningmana, vaokashok tui maningmana. Kha chotlāk kahai atamli, sifulāk kahai atamli, chārali khavaknao kasā atamli vaokashoka tuina. Chiwui vang eina mipā hi khipākhala da pākhayang atam tharan, marān Jeremiah ngasāsai. Kala marān Jeremiah li prophet bingwui, marānbingwui khararchan pākhayang atam tharan, chapkachāda marān kaji hi amangli mingpho hi mi, ava chāra eina ngasolaga vaozatda. Khi vaozatkhala, Jerusalem konglui haoki kaji, Varivarāna yurchāt saikorawui eina li masomeikapta sākakahaiya, tekmateilāk eina sākakahaiya Jerusalemwui konung, Jerusalemwui temple, kala chili mibing shimānhaoki kaji saikora chi Varivarāna ali theingasakta, chiwui vang malung ringda ana chapngachai. Khiwuivangkhala jiakha hāngkahai thāda masolāk eina sākakahaiya, tekmateilāk eina sākakahaiya Jerusalem temple, Jerusalemwui city, kala chili mi nganotlāk eina pānda khaleiya mibing ngaphuyangki kaji atam chi ana ngashanvālaga awui malung kharing hāngpai maleimana. Chivang eina ana chara eina ngasoda, ya ishi ngarā, kachot kachāng rārāli, kakhanang sikafu atam rārāli, ningai khamā atam rārāli, chaplala chara makashok atam rārāli, chiwui vang eina ning ngateilusa. Israelnaobingna ringda khaleiya mirin hi, Varivarana ningkachānga mirin chi maningthura. Varivarana ningyāngkaunga mirin maningthura. He Judahwui mibing, Bible li ithumna khayang atam tharan Israel shang 12wui ngachaili Judah shang hili Varivarana leishikhamei thāda, lumkhamei thāda ithumli phaptāngasaka. He Judah shang, shimānki jihaira kho, judgment rārāda lei kho, hi kharā atam tharan khipānakhala makhamrarmara da Jeremiah marānna chara eina ngasolaga zingkum akha vang maningmana. 40 years chara eina ngasoda ana paokaphā hāshoka da hānga. Kha ana pao hākashok kazat atam tharan mibingna manushi, mibingna chei, mibingna ngasan sāngnaovai. Naoda Jishu Khrista rākaphā atam tharan ithumna laa sāi, ningshira chida manushi kahāng thāda Jeremiah marān hili, ya, Varivarawui paophok hāngkhami vang ningshinai da ningshiki kaji mahutli mibingna manushi, cheinganaowa. Kha Varivarava justice kasā Varivara ngasāhaoda Israelli Varivarana awui miyur sākhavai, ali sāngarumkhavai, ali masotmikhavai, yur saikora ngachaina Varivarana Israelli kapangkhuilaga tuingashit sākahai chi phainai sailaga meomali khorumlaga Varivarali khanang khangasak, charda khangasakwui vang eina Jerusalemli Babylon miyurbing hili shichinlaga rai rātāngasaka. 586 BC li Varivarawui judgment chi, after 40 years, Varivarana rai rātāngasaklaga Jerusalemwui konung katonga flat sāmihaowa. Aja Gazali Israelna bomb thālaga tekmateina leikasā chi ajava flat eina uphun mang eina khalei thāda akha ngasāmihaowa. Temple mathālāk eina Israelnaobingwui chihānkhavai, shaikhavai, Proho Varivarali chān ngazekhaiya temple razed to the ground. Akha ngasāmihaowa. Mi nganotlāk eina leikasā, rātuk chupkhuilaga, sāthatki sāthathailaga, kaping kapangabing tukkhuilaga athumli sāyur thāda shimena. Laa kasā composer akhana Jerusalem kongkhaluiwui, Jerusalem mi nganot eina leisālaga ngaphuyang kahaiwui hi laawui composer akhana hithāda compose sāi. Keinungwui ngachaili khalakla ngasāsai. Jerusalem mi nganotlāk eina leisai. Rumeinao thāda ngachakyang haira. Kathāda shainao sāthuihaokhala. Chapchapta imai chara pemthuiya. Zion naongalāva shatkāhaira. Jerusalem hakkhamahā ngachakyang haira. Ngakaishi phalunga Israel yurbing. Shimānser haira, khayākakā saikora. Zionwui sinā kathā naokhokabing chi horam kongsang thāda khamathā chi shimānthuiser haira. Jerusalem kongkhalui mina manushi. Zion ararbing bora ngavaida ngaleo. Chapchapta iwui ningla thenghaira. Phākhola Proholi ngakaoranu. Jeremiahwui malung kharing. Hi laa kakappa china hithāda capture sālaga hithāda laa compose sāi. Jeremiah akhalattana makaphā makhayā kasā chili mazangsālala, chiwui khangashei, chiwui kachot, chiwui ningai khamā, kala Varivarana chili bichar kasāwui khangashei kachot chi ana hithāda hānga. Awui malung khavātwui sacheili theikahai mi chi ina da hānga. Chiyākha tekmateida leikasā, kahāng makhanganāwui vang eina, ngakai kashiwui vang eina, 40 years marānlala ngatengkahaiwui vang eina, Varivarana yangkashiya miyurli shichinlaga rārāda ngasaklaga, chithāda akha sāmikahaiwui ningai khamā, malung kharing, ningkachot chi theikahaiya mi chi ina da Jeremiahna malung kharing eina hānga. Khiwui vang eina shimān ngasakhao? Chiakha, "The Lord has afflicted her for the multitude of her transgression." Awui morei sorngasaida, Varivarawui mangāli sākahai chiwui vang, Varivarana mapenlākthuda, hānglala makhuikasangwui vang shokkhangasakna. Israel miyur hiya ngakaishi malunga, sāmiman makatheiya miyurlāka. Chieina, khararchan hi teomeikha thāda flashback kasā atam tharan aja ithumwui church lila contextualize sāngai. Israel miyurna makaphā thāda chiyākhawui ithum makashung sālapai. Kha aja ishiwui church wui context li khuikhaung atam tharan, ithum hi kathāda leida khuira? Ithumwui church hi, Tangkhul Baptist Church Bengaluru hi, aja Varewui ningyāng khaung alungli okthuida leiya Varewui naongarābingna da khuilaga, ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, Varivarawui thāda ning katong chi alungli, Varivarana lumashanmida shirin rākhamina da khuira khala kajipa hi arui ngathor reflect sāngasakngai. Ishi church hi sāmiman matheili, ithum khalatta kateokha reflect sāyangsa. Sāmiman theiakha, sāmiman katheiya miwui mirin chiva ngateira. Akhavāwui kahāng nganāra. Akhavāli penkhavai sāra. Aja zimiksho hi Varivarali khorumkhavai shimna ji, zimikshona ji a theira. Kala Varivarana ili ringngasakngaiya mirin chi hina, tuimatui chi hina, chānhān chi hina ji ava theira. Awui ningkhān eina maringmara. Sāmiman katheiya chiva. Sāmiman katheiya jiakha, ili khaksui ngasakda khalei, Acts li hāngkahai thāda, "In whom we move and have our being." Awui thāda lumashan khami chi alungli ithumli khaksui sangmida ithum hi ngathuda khaleina, ringda khaleina. Mirin mida khaleiya Proho Varivarana da ithumna theiakha, ana ithumli atam taira, nawui atam kuphaira da hāngakha ithumna khikha masāthukmana. Chiwui vang eina mirin khipāna singmida leikhala kaji hi ithumna theiakha, ali ithum makhanang ngasakmara. Ana sāngasakngai chi khikhala chi ithum kahaora. Iwui kaphaning eina sāra majimara. Kha Varivarawui kakahao, Varivarawui kaphaning khalei ithum sāra. Chithāhairakha, ishiwui church wui weakness akha hina khayang atam tharan ithum time management hili ithum kachungkha fail sāda lei. Kathāda fail sāda leikhala jiakha, church kasā jiakha, pung 2 mang Varivarana ili atam milu jihili ithum atam maphaishokrarmana. 24 hours mida khalei alungli. Office na, otna, otpamna. Varivarana hapta akhali, zimiksho akhali 24 hours khamina. Thākha hapta akhali 24 into 7 multiply sākha kayākha lei. Chili Varivarana hili pung 3 maximum. Atam chimang chi, hapta akhalili pung 3 milu da Varivarana ithumli appointment sāi, arui ngathor atam hina. Kha ithumna hindangda atam maleimana. Iwui otna, iwui otna. Aja ngathor hi, Bangalore City hili, Tangkhulnao 3000 lang leida khalei hili, Varivarawui sāmiman theisāsi kaja, arui ngathor hi church hili chungmeikharda rākara. Pamkhavai maleila, ngachirut eina pamsāra. Kha sāmiman makathei. Sāmiman makathei. Ithumwui lumlaokhavai jiakha, ithumwui ngasotnao, ithumwui outing jiakha, there's always a time. Atam leishona. Chili office wui, chiwui kahap picture marāmana. Ithumwui ngasotnaowui outing shokra, tangwui outing shokra, or longnaowui shokra jiakha, there's always a time. Kha Varivarāwui vang kaji atam tharan ithum atam maleirarmana. Hi Varivarāna ithumli penra kha mapenra kaji pa hi reflect sāngasakngai. Varivarāna sāmiman theiakhava, zingkum hili nali Varivarāna lan kayākha somi, nali Varivarāna phasā khamathā mida, khaksui sangmida, nali Varivarāna khamathā atam kayākha chigāmi, nali Varivarāna lanla kayākha somi. Zingkum hili 2025 li nali Varivarāna somikahai, nawui account li ungkatā, chiwui ningkashi tithe 10% mang chila kayākhana khuirāda lei. Hi pa hila reflect sāyangsa. Ithumwui November wui tithe update chi ina yangakha, shimkhur individual mi 60 na tithe mida lei. Out of 3000 hili ishi fellowship, ishi Catholic khuishok haolu. Minimum conservative sālāk eina 2000 jihaolu. 2000 hili mi 60 na tithe khuirāda lei. 60 vang eina church hi survive sāda khaleina. Thākha, nawui kali vāhao, iwui kali vāhao. Varivarāna nali masomimala zingkum hili? Arui ngathor hi na great is thy faithfulness hāngshapda leila? Ithum khamachuk atamna. Aja ithumwui otram khangathali lapai. Varivarāna ithumli leishilāk eina otram ngathakhavai kapangsanga. Church li, kala longnaobingli. Church wui context eina kahāng atam tharan, deacon sākhavai, staff sākhavai, kala choir, usher, department wui head bing, kala ithumwui committee ngateida church hi mapung phālāk eina active sālāk eina otram ngathakhavai da yaokahomana pāng khangkālaga sokhami seihā sāmida hāsanga. Zingkum akup lam hili ithum kayākhana faithful sālāk eina otram ngatharaira? Hi reflect sāngasakngai. Staff ithum eina thuilaga, deacon bing kayākha faithful sāda otram ngatharaira? Reflect sāngasakngai. Leimangli kapangsang maningmana. Varivarāwui ming singlaga, pāng khangkālaga sokhami seihā sāmilaga, kala nali rākaho atam tharan, ya, khangazan khavā kayākha leisālala, ya, Varivarā otram ngathalākra kho da seihā sāsanglaga nganingkakāna. Kayākha faithful sāda otram ngathahaira? Department wui kathānbing kayākhana cooperation extend sālaga, zingkum hili kathāda contribute sāhaira? Reflect kasā atamli aja zimikshova, choir bing, arui ngathor ishi choir hithāda rākāda khalei hi, zingkum hili hina khareda leida, ya khamang rākā hi, i kathāli phapamdamli thanksgiving, Varivarāli ningkashi masot miki kaji zimiksholi ishi choir masaikongali da khalei pa hi, i teokha, I'm surprised. Kathāla matheimana. Usher lapai, ithum department ngateiteida care group bing kayākha faithful sāda ngahot rāmihaira. Hi makhamachuk masāpaimana. Yang Israelnao thāda, ithumla Varivarāna, ya, nali ina masomimala sai, ningkashi masotmilu, nali ina mirin mashirinmimala, Tangkhul Baptist Church Bangalore, nali ina nawui business li ina masomimala, shimkhurwui, naongarāwui katam kashuli ina mashirinmimala, masomimala, ningkashi khuirālu. Varivarāna hānga, Israelnao thāda nateng kahaiya, sāmiman makatheiya. Ai sāmi phalungratla, Varivarānava, Varivarāna da, na sāmi phalungratla, da iwui part einava, ya, Varivarā ningkashi chiwui, iwui shong mamachukla, ithumna sāda khalei, Varivarāna ithumli yanglaga kathāda penpaira? Apong katongali khayang atam tharan, Varivarāna leishilāk eina ithumli thāda somihai sālala, Israelnao thāda langsolaga, sāmiman makatheiya, yang, hit makasā, thao makasā, yang, hikathāwui mirinli ringda khalei atam tharan Israelnaobingli Varivarāna judgment rākho. Varivarāna judgment rākho. ithumli aja rāshungda hithāda rāda khalei hi, ajakum khipākhawui shimkhurlila, hili leida khaleiya member bing kathi kasār mashokngasakla, mirin shirin rāmida khalei, maningshimala Varivarali? Varivarali masot mamingimala? Mingilāka. Jeremiahna katonga hi theilaga malung kharing hāngkhavai maleimana. Chieina ana lastly khi hāngkhala jiakha, Israelwui miyur, Israelwui acham aram katonga ngayoyanglaga, i manglā chingri kahai maleimana da hānga. Ringkaphā kaho chi i malaihaira, marān akhana kahāng ko. Iwui ningli chingri kahai maleithura. Ringkaphā chi khikhala chi i mamazaplākthura. Ringkaphā chi kaho chila i malaihaira. Chieina ina hānga, iwui tekhamatei thuihaira. I Varivarawui pao phonna chila malaihaira. Kala Prohowui eina kachihānla, Prohowui eina kachihānla, awui ning thengkahai, vānkahai, climax kashungkahai chi ana hithāda hāngli. I manglā chingri kahai maleimana. Ringkaphā kaho chila i malaihaira. Chieina ina hānga, iwui tekhamatei thuihaira. Kala Prohowui eina kachihānla, hope, kachihānla maleithura da hānga. Kha Varivarana okathui chi ngashanyanglaga, Israel miyur chi ngashanyanglaga, ana yakha malung kharing atam tharan, Varivarana ali hānga, Jeremiah, you have dried the outlook. Kapaiung kapai vālaga na ning katatlāk haira, na ning chotlāk haira. Why don't you try the uplook? Khisāda Varivarali mayangkāmakhala? Khisāda Israel mirin mang chi ngayoyanglaga na ning katat haokhala? Varivaralila yangkāyanglu, kazingramli yangkāyanglu, kaphungli ngashankālu. Ngachon khami chi kachina rākhala chi ngashankālu. Ali Varivarawui manglāna kasat khami atam tharan, ana Varivarawui leikashi chi verse 21 chili phaningunga. Ana kathāda phaningungkhala jiakha, kha ina phaningunga, kala chiwui vang ina kachihān lei. Ana kaphungli ngashankā atam tharan, Varivarali ngashankā atam tharan, awuili kachihān rāhaoda. Hope maleiluimana, kachihān maleiluimana kajipa chi, ara kachihān leihaowa. Chieina ana verse 22 chili khi hāngda lei. Yangkakā atam tharan Varivarawui lukhamashan manga eina, Varivarawui ning katong manga eina, awui shitkasang, mibingli ngashanyanglaga, mibingli ngayoyanglaga, ringrumlaga, ning kakathat, ningai khamā malung kari katonga china, awui ashāla shimānmi kahai atam tharan, Varivarana ali kaphungli, chi Varivarali ngashankā ngasaklaga, shitkasang chi masankhuiman ngasaka. Iran atamli Jeremiahna khi hāngkhala jiakha, Prohowui makhangachei leikashi katang mavaimana. Everlasting love. Varivarawui leikashi katang mavaimana. Chiwui vang eina, awui lukhamashan katang mavaimana. It is of the Lord's mercies that we are not consumed. Mei, thenghaira, thengthut haira, kha ithumli mashimān ngasakmana. Shimān ngasakpailāka. Kha Varivarawui thāda ning katong manga eina, Varivarawui thāda lumashanmi manga eina, ithumli mashimān ngasakmana. Kachot kachāng phunghaira. Hili ritmeikharda ithum phungpaiya. Kha Varivarana ithumli chi machiphunmana. Chithāda Jeremiahna masankakhui thāda, ithumla, ithumwui mirinli khi yang atam tharan, ithumla muthuiser haira. Ithumla Varivarawui khonshat chi deserve sāya. Nawui mirin yangra. Varivarana nali chak kasomilaga, nawui response yangra, iwui response chi kapai yangra, khanam yangra. Varivarana kasāda malung mavātkida. Varivarana nali lupā lakh 1 milaga, nana lupā 10 mang rāchigatda leiakha, Varivarana nali kathāda penkida. Kha, Isaiahna hāngda khalei, awui thāda lukhamashan leikashi manga eina, we are not consumed. Ithumli masāshimān ngasakmana. Ya? Chiwui vang eina, ana 22 chili khi hāngkhala jiakha, Prohowui leikashi katang mavaimana, awui lukhamashan katang mavaimana. Varivara hi lumashan kathā Varivaralāka. Varivara hi leikashi Varivaralāka. Isaiahna Jeremiahna Israelwui mirin ngayoyanglaga ningai khamā thāda, aja ithumwui mirinlila reflect sālui kaji atam tharan, ithum kachungkha hi nominal Christian thāda, kachangkhat Varivarali angayung ngasukhuilaga, Varivara mazangakha iwui mirin hi mareisangpaimana, prosper masāpaimana, maringphāpaimana da theishingkhuilaga, Varivarawui lukhamashan chili, Varivarawui leikashi chili makhunlāk eina phāzatda khaleiya Varivarawui naongarā machungmana. Kachungava ithum nominal Christian thāda, Sunday li thāda, ai, thāda church kāhaida, kakahao manglāwui kathai ru kazang, chaona kongra ru ningkachāng thāda, i manglāna nali kahaowui kazang, chikathāwui ru kazang pava maleila. Kathāda mina vākāhaowa chiwui vang eina vākāda khalei ithum kachungkha makazang maningmana. Mamiakha maphāmara chiwui vang eina mida khaleila zangsāpai. Varivarawui eina samkaphanglāka. Chieina, Varivarawui eina samkaphang kho da ningkashi misanghailaga, ya, Varivara, nana khami chi alungli, cho iwui ningkashi sāmiman. Ya, Varivara nawui eina kharā kho da teomeikha nali mikahai da seihā sākazaklaga chigatda khalei, ya, kazang sāra, nana thei, Varivarana thei. Chieina, kha ithumwuili hithāda theishingkakhui makhalei naongarāla makazang maningmana. Chiwui vang eina ithumwui mirin, ithumwui manglārin shongza ngakhuida khalei hi, lumrasu kahaiya mirinli ringda khalei, yang, ithum kachungkhala zangpapama. Ithumna aja otram ngathāda khalei hi china chithei. Mina theikha sāra, ngasotnaona vākha vāra, mina matheikha masāmara, ngasotnao mavākha mavāmara, kaji hi ithumwuili makhalei maningmana. Hi khiwui vang khala jiakha, sāmiman makathei. Ina sāmiran phalunga, Varivarana ili thāda sokhami vang, in return, i obligation hi lei kaji makathei vang eina, ithum hithākathāwui mirinli ringda khaleina. Kha Varivarana church li masomimala kaji atam tharan somilāka. News li kapā atam tharan, apam khangateili Vareshi sāda khaleibing, church li yangkashibingna attack rākasā, yang, Russia kakutwui cases tarākha ithum kapā India lila ithum samphanga. Aja ishi church li chi leila kaji atam maleimana. Ithumli Varivarana somida mathālāk kahaiya atmosphere. Ithumli UTC campus alungli ithumli ringphālāk eina chingri eina khorum ngasakda khalei atam tharan, ithumna hiwui aman kasak matheila, kaikhana church maleila lamhāngli, ya, Varivara da phāngai, Varivara khipākhala da theikahaibingna thāda phāda lei. Ithumli mathāsek kahaiya apam chikāmilala, ithumna hiwui aman kasakla matheila leida khaleiya ithum kachungkha leida lei. Ithumna ot sāda khalei, ithumwui business lapai, ithumwui job lapai, Varivarana masomimala? Somida lei, somilākda lei. Ithumwui naongarāwui kashu katam mangā mavāmala, Varivarana masomimala? Somilākda lei. Ithum hi mashānkhui masāpaimana. Ithumli Varivarana phasā khamathā mamimala? Milākda lei. Ithum kachungkha zingkum hili hospital li vāya kaji ithum machungsāmara. Ithum kachungkhali Varivarana thāda lumashanmilākda lei. Kha ithumna shānkhuida leila? Mashānkhuimana. Kha thāda Varivarawui ning katong chi alungli ithumna kasā thāda Varivarana sāsa kaji ithum achā shimānhairara. Kha Varivarawui faithfulness chi alungli ithumli Varivarana thāda shinrāmida khaleina. Chiwui vang eina Psalmist na hānga, Proho Varivarali ningkashi milu, khiwui vang khala jiakha a phālāka, awui leikashi katang mavaimana. Kala awui lukhamashan hiva, His mercies are new every morning. Awui lukhamashan hiva thang ngathor kachida nganaochaowui eina kharun daror khami thāda ithumli Varivarana leishimilāka. Varivarawui leikashi hiva aneng atai ithumli leikashi chi maningmana. Kha Varivarana leikashi chi hāngngai thāda nganaochaowui eina ngathorwui kharun katā thāda ithumli daror michingda leilāka. Ithumwui kasak atamli maphālāk sālala, ya Varivara da, Varivarali mai ngareiunglaga, nawui darkar kasā, nawui khangazek kachot, nawui malung kharing atam tharan, Varivarali khangko atam tharan, Varivarana lumashanmi. Example akha sāda, athang Azarva Mayori Angangwui na ming panhaira. A hi aja hāngkahai thāda ithumwui Nagawui Advent celebration chili host sākida khaleina. Kha cabin crew sāhaokida 3 days back Mumbai paidalaga chili Indigo wui operational challenges kayākha leikahai vang eina chili stuck sāhaida 3 days shuka chili stuck sāhaowa. Ini khangasun atam tharan, Pastor, i hili stuck sālaga pamdalei. Ishiwui hi karan zatnikhala matheithura, khikhala roster la mashokthura, chieina Sunday program chi phaninglaga ningkazāna haira da hānga. Chieina ina, Varivarava way maker na. Varivarana lumashanmira, nawui shitkasang exercise sālu, Varivarana khamong shomira da, khararchan sālaga ina seihā sāmi kida phone li ina seihā sāmi. Achonthang aya chi ana ili ngathorwui 9:58 AM li text message sākharai, "Pastor, just boarded the aircraft. Katong haira ko," da hānga. Kala 1:37 PM li Bangalore li landed safe and sound. Chingri eina ungshung haira ko da hānga. Aja program fail masāmara. Varivarali ala seihā sālaga, ya Varivara, iwui program hi leidalei, lumashanmilu sai, Indigo wui challenges katonga hi yanglaga, operational challenges hi yanglaga, kasak kachungkha lei. Kha Varivarana lumashanmira kaji hi shitsanga. Don't be on the laa kasā thāda, God will make a way. Varivarana, ithumna Varivarali kaphā atam tharan, Varivarali khangakao atam tharan, ithumwui darkar, ithumna Varivarali zanglaga kasak kapai khangasung atam tharan, ya Varivara sai kaji atam tharan, Ava hakkhamahā, ning katonga Varivara ngasāhaokida, naongarābingwui kakahao thei shāmilāka. Chithāda nganaochaowui eina ngahānkāmi. Varivarana athang footprints in the sand li pheichon khanilaga akha shimānhaida, ya Varivarana ngachonmira kaji maningla kali vāhaokhala kaji atam tharan, nawui kachot atamli ina nali yartuili sanglaga phungkahaina, pheichon theida khalei chi nawui maningmana, iwui pheichonna da kahāng thāda, Varivarana ithumli kasak atamli, ya Varivara sai kaji atamli, Varivarana ithumwui khangazan khavāt chi count masāmila, kha awui ning katong chi alungli ithumli somilāk ko. Chieina Jeremiahna Varivarawui lukhamashan, Varivarawui leikashi chi thāda masankhami mamānlaga ana 23 li, chapter 3 wui 23 li ana khi hāngkhala jiakha, khina tākupsang, khina tāvaosangkhala jiakha, "Great is thy faithfulness." Varivara nawui ning katong hiva hakmahā kachangkhatna. Jerusalemwui city akha ngasākahai atam tharan, temple hotlā ngasākahai atam tharan, mi tukchupkhui kahai atam tharan, chitharanla ana chili kapaiunglaga, chili yanglaga, ya, mai, chothaira, akha ngasāhaira. Kha ringda khaleiyabing hila katongla thihaipai. Kha Varivarawui thāda ning katong chi alungli, hibing hili ana amachi thāda save sāmilaga, hina marākha ngasakluida khalei katong khayang atam tharan, Varivarawui leikashi hakmahā kachangkhatna choda. Chikathāwui condition eina tangda Varivarali katheiya rao hina, "Great is thy faithfulness" hi vaokashok samphang ngasaka. Chieina katonga hi khayang atam tharan, Varivarali ithumla shitkasang akha sāda, ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, Varivarana ithumlila lumashanlāka. Varivarana ithumlila leishilāka. Aja rāshungda Varivarawui thāda faithfulness chi alungli ithumli thāda khaksui ngasaklaga, arui ngathor hi hithāda rākā ngasakda khaleina. Chieina ithum hi shānkhui darkar sālāka. Chieina question pava ara, thākha, Varivarana hiyākha ningtongda, Varivarana hiyākha ithumli lumashan leishimida nganaomida khalei atam tharan, ithumwui mirin hi aja ithum Varivarali shaida leila? Ithumwui allegiance, ithumwui loyalty khipāli mida leikhala? Judahna, Israelna, athumwui shitkasang chi, athumna shaida khalei chi, rai rātālala Israelwui raimi leida khaleina, raimibingna kanmira da raimibingli kashaiwui vang eina hotlā ngasai. Varivarali mangashaila, Varivarali mashaila, athumwui raimili, ya, shaida khaleiwui vang eina hotlā ngasai. Ningai khama athum mayar ngasai. Aja ithumwui context lila, ithum khipāli shaida lei? Ithum mili shaida leila? Ithumwui otpamli shaida leila? Ithumwui financial security li, or maningakha ithumwui boss li, khipāli khala? Mili shaida leikhala, otli shaida leikhala, khipāli shaida leikhala? Varivara maningla kateili shaisākha, Israelnaobingli Babylonnaobingna rāitālaga akha sāmikahai thāda, ningai khama mirin thāda, ithumwui mirinla chikathāwui eina kupsangpai kajina. Varivarali kashai maningla kateili shaisākha ithumwui thotchanla chithāda kupsangpai kho. Kha ithumna Varivarali kashai atam tharan, Varivarava ningkatonga Varivarana, Varivarava promise keeper na, ana hānga, ina nali mahorhaimara. Ina nali ngasomira. Kongrai sālala, ina nali iwui yapāng eina khangmathotmida, ina chizen zatmira, ina tharu zatmira. Varivarava promise keeper na. Chieina arui ngathor, ithum manglārin, phasārin shongzangkhuida khalei atam tharan, khipāli shailaga ithum shongzangkhuida leikhala kajipa hi, aja Varivarawui sāmi vāmi kahai katonga chi shānkhuilaga, ithum chipa chi hāngkhangasakngai. Khanaowali, arui ngathor, ithumna Khokharum Laa 97 li, "Great is thy faithfulness." Kaphaning mangachei, kaphaning mangachei. Ngathor kachi lukhamashan mavāt, thang kachida ili mayonmichinga, ngashit kahai tui makaimana, da laa kasāpa china, ningyāng wuklung tongda, morchai mang eina maningla, kha wuklung eina Varivarawui sāmi vāmi kahai katonga shānkhuilaga, ya Varivara nawui lukhamashan nawui leikashi hiva, nawui ningkatong hiva, "Great is thy faithfulness" da laa kasā thāda, arui ngathor ishi yaonao kayākhana, hili rāngarumda khaleiya shitkasanga Varivarawui naongarā kayākhana sāshapra do? Na chi laa kasā chili na mazangrara do? Nawui mirin ringrākahai, nana Varivarali ningkashi, Varivarali ngayurrākahai mirin katonga chi phaninglaga, ya, Varivara, I have given my best jilaga, ila Varivara iwui kashap chi alunglila faithful sāda sāhaira kho da sāshapraga, maningakha Varivara iwui khangazan khavāt kayākha leisālala, nana thāda lumashan khami manga eina, ya, Varivara nana shirin rākhamilāk kho, ningshinaiya da, arui ngathor ithum kayākhana Varivarali ngarumlaga laa ithum sāshaprakhala, ithum chi machuksa. Chieina aja zimiksho church na Varivarana sāmi vāmi kahai katonga shānkhuilaga, ya, leikashiya member bing, Varivarali ningkashi masot mingarumlāksa. Kashu khamanglala, ithum Varivarali atam phaishoklaga, seihā sāngarumlāksa da khangotli, rāzangda khaleiya manglā saikorali Varivarana somiranu. Varivarawui sokhami shānkhui theilāk eina, aruila mangāshong zatpākida khalei atam tharan, thangthangwui mirin pheikar, Varivarana shirin khamina, Varivarana thānkhamina da shānkhui theilāk eina shānkhuilaga mirin ringda sokhamiya mirin ngasāranu. Kongri kahaiya okathuili okthuihaokida, ithum mikumo hi khangazan khavāt leishona, leishonra, kha ningkatonga Varivarana ithumli makar khamina, shirin khamina. Chiwui vang eina, khanaowali ina hāngngaipa, ithumna shaida khaleipa hi, ithumna chihānda khaleipa hi, ithumwui otpamli maningla, ithumwui business li maningla, kala mili maningla, kha mirin singkhamiya Proho Varivara chili shailaga, awui ningkatong mamalailākla, wuklungli tipsanghailaga mirin pheikar karda sokhamiya mirin ngasākhavai sālāksa kajipa hi katom sāngaina. Nganākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu. Amen.